Kania Kathar arong longle alam ke aputhak havar kangthur ateran atum pen kahumri dam. David Teron hem along manghumeme hilikso keklang. Kedamtang arni Sewali Ronghangpi asomar atum Bapuram Terang aphan karbok aputhak pini Bapuram Terang pen lamklar kachipi. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Rongbangpathar, Borjan Moja kaparlo, Langvoku adunghet along kedo, Kania Kathar arong along, longle patta banghini dokok. Laso aputhak Kania Kathar arong asar pen kapachini pon atengke, kedamtang 1965 aningkan aphi, phu akai ahut pensi laso ahavar along rong chukim ponlo. Lapen ASDC atum council along ingni bom ahut kedamtang 1997 aningkan, don 39 atum aphan ek sonia longle patta piponlo. Bonta 2003 aningkan Karbi lapen Kuki aron ahut laso ahavar che-osi Manja adung along alomso aphan bochedamlo. Lapen non laso aron ingsamri pen puthot kache-o tekang ahavar cherapdamlo. Bonta non laso ahavar alongle Sanju Phangcho nam-etlo lapen patta ta cheselam-etlo. Kania Kathar arat atum manghupronglo. Kania Kathar arat don 36 atum laso ahavar pen damdelo. Thireng setame daksi dothepo. Lapen Sanju Phangcho aphan longle pithekthelo. Alangliphan komatsi longle kachojor ma hala longle pachedam nang pusi pherangke atum aphan nangpachini. Lapen havar kangthur ateran amaiphu On Teron penta prapjin pen Sanju Phangcho lapen rong asar Kania Kathar arat atum aphan ingsamjin pen chingki chethan ponra laso longle alam ke kapangsamji aphan kachiningri pon. Pithekthelo di. Pithekthelo. Itum dak arong pathirthip pon nang ma? Pathirthip nang, pathirthip nang. Itum dak arong pathirthip nang ma? Pathirthip nang, pathirthip nang. Itum laso longle longvek nangpo di. Longvek nangpo, longvek nangpo. Kathar arong abangke rong barim ke, kedo ajor dingpiklo, 1965 along pensi laso arong dolo. Sitame laso dak angbong pen nelitum penang an aningkan ke nelitum hikha dikha kave pen jone mensi nelitum patta kuri thekthereklo. Sitame puthot 1996 aningkan ke nelitum patta kurilo. Halaso ahut Karbi Anglong ke ASDC lapuson sorkar kedo ahutsi nelitum patta kurilo. Si 97 ke nelitum aphan laso patta nang-issue lo, nelitum patta dolo. Lapen laso pen aphi puthot dambom dambom pen Karbi pen Kuki labangso kacharvo ahutsi nelitum ke ladak pen binang ruplo, Manja an nelitum relief camp donang laplo, non pu non ta lapusi dobomlang. Lasi non abangke lasi nelitum ta penang an aningkan dosi nelitum dak arong kechevangthupo pulo, lasi kechevangthuji ahut abangke nelitum laso nelitum arong area abangke nangchepanji pulo, amatsi arki dokoklo. Arki dokok-i theke nang ladak ke nangtum ke alongle kalilo, dak ke ne namdun-etlo pulo. Nangthan ke Sanju Phangcho, alanglisi kenamdun pusi pu. Lada. Comment tu namdun. Laso aningkan abang ko-an aningkan ne seme la patta along abangke 2019 si patta dolo alanglitum abang patta abangke. Te non ladak rat atum abangke dak Sanju Phangcho aphan ke alangliphan abangke nelitum ahin abangke pithekthelo, athema ladak arong dak Kania Kathar arong abangke kunu da pine committee keseng pule rong seng nangpo aphan kali, nelitum aphrang dak ke kedo paphrang kedo barim arong, lasi nelitum nangkachehumriji pulo, lasi alangliphan abangke pithekthelo. Phong Terang pu amonit ladak Manja alomsi do. Oh, alanglisi ladak kejor chonghudet pusi pu, nelitum laso kachebong kacharvo ahutsi laso biplaklo di, dak ke pangram chailo mati. Amatsi alangli abangsi ladak ali nangkache-en lapuson. Sorkari gaonbura aphan labangso longle chojordet pu labangso alam karbok aputhak abangke press media atum pen labangso press meet kepado ahut labangso alamthe klanglo. Sitame labangke ahokpet lamklar abang neli piji pu abangke labangke ahokpet kali. Alangli abangke sorkari gaonbura nelitum aphan, nelitum rong gaonbura lo, nelitum aphan nangkerai abanglo, alangli ke chojorje. Ipu kali, lapen ke pine department alongle pule nelitum kecherai bor-i kali. Lahan neli po atum, neli phu atum abang ladak dovek, anchot ke dak sar banvek, la-an arong adim lo, lasi chelaso dak hala khei khei laso kacharvo Kuki atum kacharvo ajoksi ningkan isi hini relief chepachong ma ajok vangtong thekthedetlo, lasi non relief, sorkar nang relief det pen aphi abangke nelitum te delo arong tin ta bang chedam repsi nelitum ta nangkachehumrilo aphrang ado adim chedam nang pusi nelitum chingvai chingsai rong isi, chingvai chingsai si nelitum ta chevanglo. Laso kachevang bom ahutsi komatlo ne inut alangli Phangcho sangho pusi pu, akehai la alanglisi hala komatlo ne chepalakdetlo alangliphan, nelitum alongle Phangcho sangho aphan chejordetlo la. Amatsi Phangcho sangho abang ke lake ne kedamtang alongle tangdetlo apot, nanglitum abang ke ladak ke nangli adim avelo. Lasonsi nangpupo amatsi netum rong asor ma asor amat katikuk penang an dolo. Seta netum abang ke ajat seta netum abang ke o thekthelo. Athema along kaprek pule netum kachelong thek ta kalilo. Pen hala phi phu pen dovek adim le chihumri re te konatsi ha bang alongle jot te to te lapu cherai dam tap re pu abang ke aron kalidet apotsi aphrang kedo adim netum ta ahokpet pen nangcherailo, nangchedopo pulo. Non ta kadokave theklong phro non netum rit pan-etlo, hem chikim bomlo. Lasi laso along nangkhamkhe do-an seta netum abang ke kroi thekthelo. Lasi ahok alam ha labangso alongle kenamdun abang pu hai aphan ta netum ning oi ponpe. Ane bang churung churang ane mangte kosonlo ne, ta ahok-et abang ke hala kachojor abangsi asap o korte dochet lason nangnaklo. Sitame ajat noi seta nelitum abang ke la arvi ar-e alam badet seta netum abang ke laso alongle abang ke o-elo. Ajat le neli vi seta athe netum keduk kelak chongdat chot hajira dun chot kachepangreng. La-an arat, la-an keduk aphan anta lason here thek muchot re muchot atumsi netum aphan nanglang pon thu nangpo. Dam thekthelo, dahenlo ho neli phi neli phu atum pen ta daksi kedo. Lasi nelitum abang ke cheterek thelo, la ma alongsi longle namdun ma nelitum ne chinidundedetlo. Lasi nelitum dak pen ba thino rengoi, kopima nangkevi sitame chechak lunpo. Thur thekthelo neli. Sitame ingsamjin jibon pusi netum ning thedun, amatsi netum ladak Tebok Terai arong ariso ejang pen sitame netum pu achar achar si birta non bomlo. Seta pining an abang ke labangso ahur kechodut alam nangdolo, laso ajoksi netum parnisi kedamtang arni niphai 17 laso achiklo 17 April arni netum nanghumrilo, rong arat, rong asar pen do-an pen lapen adung arai atum pen chingki chethan pen longlo. Labangso alongle along non abang ke Kania Kathar le ahemphu kali. Sonju Phangcho si ahemphu lo. Amatsi alanglitum nangchipulo rong arat atum abang ke lake nelitum alongle vek. Netum ha phi phu atum amek kechi alongle. Ha sot ke eka arideng aputa ta do. Si labangso alongle ako kaprek ahemphu nangdunchongdet. Kaprek ahemphu non kedokok abang netum ke manghulo pusi netum aphan nangchethandunlo. Lapen netum munthidunlo ahok Kania Kathar arong do, voter ID along ta do non ta, lapen Kania Kathar aso asu non ta do. Labangso arong alongsi do. Si alanglitum arong ke kaprek ave, lake Rongthelu, Ronglimplam, Dillai, kadokave Manja atum ta chini. Nelitum det de. Kania Kathar arong atum abang ke kaprek alongle ke avelo. Ladak an avelo. Si alanglitum labangso alongle kaprek ahemphu kedokok abang ke, komatne Otlangno atum, komatne atum Rihor atum, chojor chonghupidetlo, laso komatne atum ta namdundetlo, laso non ke ahemphu banghini dokoklo. Si nelitum dak kevang abang ke la pen Land and Revenue asai kam along EM kedobom Sar Amarsing Tisso abang ardi pivek nangpo. Labangso alongsi ardi pipe pudangte, labangso alongle alam ke abang ke kangsamji kali, ingdang thuong ongpo pusi neli matha. Puji ma lake komatne asongja pen le chingvai nang kali, rong arat, rong asar lapen Sonju Phangcho angbong alam keprapjin pen chepajut nangpo netum ahin pen. Kipudunji, kachongriji abang ke athe alanglitum sitame ono daklo. Alongle apatta dolor, ASDC ahut te sitame. Alanglitum dak chokimvek, chorangvek, api apo kesar akri atum aphan amek chikangvek alongle. Dovek alongle phelangji chinivek adim alongsi kangthur pudangte alanglitum ta thurdun-e labang ke. Lapen amethang alongri apotsi, amethang alongle apotsi alangtum thurdun-elo apotsi, labangso prapjin pen netum ahin machunlo irui angbong Sonju Phangcho kehai lapen rong arat angbong prapjin ingsamjin pen chingvai pensi patep nangji pusi netum havar kangthur aterang neli meiphu On Teron ahin pen choningri-iklo. Lahelo. Lakha 26 Duarbagori angkangpi Kekkang adong Sar-et Bepari Edmerson Teron arong amekar akehai David Teron ahem along manghumeme hilik so keklang. Labangso hilik karnuk 40, 45 a feet an do pusi than. Lapen labangso hilik hithi iroisi ketheklonglang pusi pherangke athengno along than nangpachinidun. Laso hilik orchekpo puta ahemphu atum pen ningjepon. Athema vo aso lapen monit osomar atum aphan phere meme puta thanpon. Lang ta dung-olo pleng un-e puta ahemphu atum pen nangthanpon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. kethan pachini ma? Phlikep, phlikep ra pho do. Phlikep, phlikep ra pho do di. Ante arong ke kopilo ne dak ke ha? Dak ke Sar R Bepari. Sar R Bepari arong. Labangso hilik dokok pen nanglitum kopine kasiksak do ma? Thangta theklongle lang non mati. Non ma thangta theklong lang di. Kopine ingreng pikrung pikrang do ma arlo? Arjulongle lang. Te nanglitum la lang pangsip-ik ma? To dak lang san ima pu langlo sanse. Motor pen ta he. Motor pen lang pangsiplo san-ikdetlo. Ante katheklong cheng nangtum ke phere-ik do ma ma? Katheklong cheng ke phiju angthor aniyom pe atio lapu osomar atum joilo tema. La kechut tha ma ya ingkok kebom. Phiju ke thek-iklo ma ante nangtum? Theklongle. Theklongle di. Pini Jangmipo ni Sewali Ronghangpi asopo Augustine Phangcho pen Bapuram Terang aphan karbok alam Karbi People Hall Taralangso along Bapuram Terang lapen akorte atum lamklar kachipi. Labangso along Bapuram Terang lapen akorte anparta SGB Tonsing Ingti lapen Riso Rongphar GB atum chetongdun. Bapuram Terang pen kaningjepon lake labangso alongle ke nelipo alongle, lasi patta le do sitame pi amatsi pipe. Lapen ladak number sitame prekjam. Alangtum ladak number ateng konat ma kedo chiridamnon puta ningjepon. Press media angno athengno kevang nangkok labang lalo. Patumi ajo an neli mobile along, ba pini news along tame neli ketheklong do. Mane neliphan la non hala Augustine Phangcho, alanglitum asarpi amen Hewali Ronghangpi pu laso hala alongle aphuthak neliphan allegation nangkepi ba arbok akoi nangpi apot neli pini lamklar chipi aphansi nanglitum athengno kevang. Lasi hadak abangke non alanglitum atumi kipu alam abangke, mane laso alongle abangke Bapuram Terang atum alongle kali. Nelitum si ahemphu lason mati. Lasi hala abangke ahok kali. Ahokpet abangke ahemphu binong neli henlo Bapuram Terang lo. Lake non pen chot pu kali, nelitum neli phusar pen. Mane non anke neli phu, neli phu, neli po, neli anke non neli pen pen uve phli. Forefather pen laso alongle abangke nelitum. Lapen alangli dak ako kipu thu do. Mane laso dak ke ingrampik, Manja pen Dillai dak ke ingrampik. Lapen laso dak ke la non kedin si kangthai chot pu la kali. Nelitum alongle ke non pen aphrang pen thai. Lapen hala dak abangke nanglitum theklong non ta si pura alongle echet ta khali ave. Pura ekdom sigun arong akethe saidelo, 35 an years kepleng ta mature lo, rokbomlo. Chek ta ekdom abadang thipik, laso chek ke paper mill along atum jorbomlo, kedam ahut ta, kakhuli ahut ta. Non ke mill bon cheklo, chek ta pura do, alongle echet ta khali ave. Hidi ta sok ebom. Lapen neli methang si rong asar marlo. Lasi kadokave don rap atum rongber rongthang thakhi do laso alongle nelitum. Sitame ahoklo kedamtang arni ahut nelitum ta longle alam, laso longle alam chechek damlo, laso abangke amuk laso longle along mane patta do lapu le he. Patta do pulo laso ahut abangke ahok nelitum rilo. Rilo, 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 Hewali aphan rilo, rilo, Hewali Ronghangpi malo pu rilo longle. Longle ma aphi an abang ako mondol atum nangpulo, o ladak office alongsi do, dak staff le ko, pu jalo he. Nanghang-iklo, aphi chingki noi chethan noi chok-i, pu jalo ma chingki pachethan toilo, amat aphi abangke chingki chethan ta cheton te te asonlo. Mane itum alongle lason lo he. Ta labangke kali. Lasi nelitum rong along keduk der arat saide. Nanglitum rilap tame, neli rong an abarim, neli tenu rong asarlo, ta patta idon ta ave. Lasi nelitum ke choklem apot do pu labang vet. Chohangdun chita bang sorkar atum authority nangpipi ta pare ko pu lang. Patta ave. Lasi ladak nelitum alongle, non nelitum mane ahem chikim tanlo, nanglitum ahem mane ahem le nelitum lake, nelitum ahem lo pu al kagos chot pon dong le chokche mati. Nelitum alongle do, ahokpet nelitum ahemphu nelitum heno. Lasi ladak ako, ladak SGB atum aphan kipu do, je mo Hewali lake klanglo te laso alongle ako nelitum chevoyar pu labangke ahok alam kali. Ahok nelitum SGB along dam, kedam ahut ke nelitum chingki alam abang lalo. Mo pine penap ta nelitum do pu mate chechak. Athe neli longle vek neli chechak chete. Halaso ahut. Sitame halaso alongle abangke lasonsi non ta nelitum ajat ta klemkle. Anke alanglitum ako ladak kipu do dak number 115 pu. Ahokpet non neli longle along ke 117 dak number. Alanglitum atumi social media along than ke 115 dak number pu. Neli along abangke dak number neli longle ke 117 dak number. Lapen halaso alongle dokholi ke neli puno ma non ta chithelang. Hadak nangtum Sita Buhi office along dang non Rajen Terang dokholdar pu tok anglo. Rajen Terang asui avepin abang kosonsi patta kekorin delo hadak. Oi, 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 pu mane asui dudolo hedi haladak, patta kurilo. Ta dokholdar asui avepin hadak kosonlo patta kekorin det ke. Lasi ladak nelitum thangta, alanglitum Phangcho hem asor nelitum ning choi athai thangta ave. Ako nelitum ning ta neli ke-oi athai ta ave. Sitame la nelitum alongle khati pon nelitum abang lahai abang pi thekthe. Longle abang pi thekthe. Patta kali ako palang paklang oi. Ako neke hodai ta pulo. Longle phelang alam abang nanglitum social media aphan chot kali. Neli ke CBI inquiry tame papadonang lake lete. Lahai corruption aputhak mane longle mane, alongle methang binong abang amen avedet po, kaprek atum amen dokok. Lahai abang neli methang mata simte amen do. Non ke ako neli longle along masi lason. Labang ke lasi. Nanglitum aphan ta neliphan koipi abang ke labang ke chokchedetji lapen gaonbura atum aphan adai kipi abang ta lata chokchedetji. Gaonbura atum ta thangta ladak ke abang ahok alam si ningje lake. Mane abi kedun mane pu alam kali. Lasi gaonbura ta methang le manchipi te masi manpi lang. Neli lapu ASDP ta chinghon duk. Akhai lapu Dorsing Terang ASDP aphan ta neli ke chinghon duk. Jok manta Arleng akhai aphan neli chinghon duk. Jok arong asar ta neli chinghon duk. Sitame neli chingvai nang pulo, tung chingvai nang pu ta nelitum laso thanglo. Pachingki to, toilo ma latum abang ke kroikredetlo, lason lo. Masa puan dukoklo. Non abang nelitum la-an alam lo pon nelitum ta, laso patta abang cancel nangji aron ateng pen nelitum ta, prapjin pen nelitum application pipo. Ansi lom pen nelitum draft korilo, amatsi la bihu bon pini masi paphichatlo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.